Куыд цӕттӕ у республикӕ уарынты рӕстӕгмӕ, зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон афонмӕ? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл ныхас кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕныны ӕмӕ аиуварс кӕныны республикон къамисы ӕмбырды. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикон хайады разамонӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уарынты рӕстӕгмӕ республикӕ у цӕттӕ, куыд министрады кусджытӕ, афтӕ сӕрмагонд техникӕ дӕр. Къамисы уӕнгтӕ сфидар кодтой ведомствоты хсӕн кусӕг къорд. Уыдон сӕ цӕст дардзысты зынгсирвӕзтыты ӕмӕ донласӕнты афонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Ӕмбырды ма ныхас кодтой социалон ӕмӕ культурон объектты ӕдасдзинадыл дӕр. Безопасность жителей нашей республики и комфортное проживание – это приоритет нашей работы. Прошу все те принятые решения, которые сегодня были, все те проблемы, которые были обозначены, взять на особый контроль, находить способы решения, конструктивно работать между собой для того, чтобы все вопросы были решены. Формальность здесь недопустима.